Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Salam sehat man bandu kerina perpulungen Tuhan. I bas paksa enda, sikataken bujur man Tuhan, banci ka kita ngikuti Pekan Kebaktin Keluarga tahun 2021. Bas paksa enda bengket kita ku bas wari pelimaken. Ope denga kita bengket ku bas Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa Surgawi, isehken kami bujur man bandu, Tuhan, i bas Kam tetap masu-masu kegeluhen kami. Bujur, Tuhan, iberekenndu kesempaten man kami i bas ngikuti Pekan Kebaktin Keluarga i bas tahun 2021 enda. Janah i bas paksa enda ate kami guna erlajar kerna KataNdu. Mari Tuhan, pasu-pasu kami, ajari kami alu penampat KesahNdu si Badia, maka ngasup kami ngangkai, ngaloken ras makeken KataNdu. I bas Kristus Tuhan kami reh kami erpengendes man bandu. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, si menjadi bahan renungenta i bas wari pelimaken enda ibuat erpalasken Johanes bindu 4 ayat 21 seh 30, bagenda kerna katana. Nina Jesus man bana, "O bibi, teklah kam man bangKu. Reh me pagi paksana maka lanai kalak i Deleng Ah nembah Dibata, bage pe lanai i Jerusalem. Kam kalak Samaria, si tuhuna la ietehndu ise si isembahndu. Tapi kami kalak Jahudi, ieteh kami ise si isembah kami, sebab si engkelini si ipadanken Dibata e reh arah kalak Jahudi. Tapi reh me paksana janah si tuhuna enggo pe seh, i ja arah Kesah Si Badia manusia ersembah man Dibata alu payo. Dibata Kesah kap, e maka arah Kesah e ngenca maka banci manusia nembah Dibata alu payo." Ngaloi diberu e man Jesus, "Kueteh maka Mesias si ipadanken Dibata si igelari Kristus nandangi reh me. Janah adi reh Ia, kerina pagi ipetangkasNa man banta." Nina Jesus man bana, "Aku si ngerana ras kam enda kap si engkelini si ipadanken Dibata e." Paksa si e enggo reh mulihken ajar-ajar Jesus, mamang kal atena sebab idapetina Jesus ngerana ras sekalak diberu. Tapi sekalak pe ia la nungkun man diberu e, "Kai atendu?" Ntah nungkun man Jesus, "Engkai maka kam ngerana ras ia?" Kenca bage lawes diberu e ku kuta, itadingkenna ingan launa ndai, jenari nina man anak kuta, "Marilah sinehen kalak si enggo nuriken kerina lagu langkahku, banci jadi Ia me Mesias si ipadanken Dibata e." E maka berkat anak kuta e ndahi Jesus. Seh i jenda kerna pengogenta, kekelengen Tuhan, i bas paksa enda ibabai kita alu tema Payo i bas Paksana, Budaya Karo ras COVID-19. Adi ngerana kita kerna kegeluhenta i bas pertibi enda, i bas doni enda, maka labo lit si tetap. Selalu terjadi perubahan. Bahkan lit nina perubahan itulah yang tetap. Ngatakenca maka i bas kegeluhenta lalap nge terjadi perubahan, baik arah perdalanen waktu, perubahan zaman, bage pe i bas kegeluhenta. Tentuna lit kerina paksa-paksa, ras i bas paksa-paksa e mungkin berubah-ubah tantangen si reh, berubah-ubah ka kesempaten i bas kegeluhenta. Maka arah kata enda ngatakenca man banta, kita selaku anak-anak Tuhan ngasup min ngidah, mengelola perubahan dan tantangen e alu payo, guna tetap nggeluh i bas sura-sura ras kebenaren Dibata. Adi ngerana kita kerna budayanta selaku kalak Karo, tentuna sieteh maka nini-nininta nai enggo ngaturken orat nggeluh, sikap nggeluh i bas kegeluhen kalak Karo si mehuli. Arah kai si iaturkenna e tentuna sura-surana, gelahna kerina kita banci nggeluh ratur mehuli i bas kegeluhenta. Janah kekelengen Tuhan, ana ngerana kita kerna usaha pemikiren manusia, tentu labo lit si sempurna. Kerina e harus isempurnaken ras iterangi alu Kata Dibata. Sieteh maka budaya Karo e memang sudah sangat melekat i bas kegeluhen kalak Karo. Banci jadi enggo mendarah daging. Aturen e tempa-tempa menjadi bagian dari kehidupan orang Karo. Janah i bas paksa enda, tentuna ana ngerana kita selaku gereja, orang yang telah dipisahkan keluar dari kegelapan menuju terang Kristus, gereja pe lit ka nge peranna i bas budaya e. Bukan menghilangkan, tapi kita menerangi, transformasi. Artina budaya e tetap nge silakoken, sebab sieteh melala nilai si mehuli, tapi isina enggo iterangi alu Kata Dibata. Kekelengen Tuhan e me si perlu ka i bas paksa enda, i bas ngidah erbage-bage tantangen, bagaimana budaya, iman, dan tantangan itu bisa tetap kita kelola guna menjadi satu peluang sarana guna ncidahken sura-sura Tuhan. I bas bahan renungenta sekali enda, i bas kegeluhen kalak Jahudi ras kalak Samaria, lit kap si enggo semal, si enggo menjadi kebiasaan si enggo iaturken i bas kegeluhen kalak enda. Maka kalak Jahudi tidak bisa berhubungan baik dengan orang Samaria karena mereka tidak selevel. Kalak Jahudi ngenilai kalak Samaria lebih rendah daripada kalak Jahudi. Janah i bas paksa e, labo lit kalak si biasa erkuan ras kalak Samaria, kalak Jahudi la biasa ngerana ras kalak Samaria. Labo ka pernah mindo man kalak Samaria, labo ka pernah kontak fisik, ape ka erjabu, sangat dilarang perjabun ras kalak Samaria. Tapi kekelengen Tuhan, i bas paksa e, Yesus hadir i bas perdalanenna, i bas pelayanenna, lewat ia i bas sumur Jakup. I ja i bas paksa e lit diberu Samaria si sangana muat lau bas sumur e. Yesus la terjeng menyapa, tapi sempat bercakap-cakap, bahkan meminta air dari perempuan Samaria. Kekelengen Tuhan itu adalah hal yang tidak biasa. Itu adalah pembaharuan. Janah i bas Yesus enggo ercakap-cakap ras diberu Samaria e, Yesus pe nehken kerna Berita Si Meriah, kerna Dibata si man sembahen e. Sebab ituriken i bas paksa e, maka ketika kalak Samaria nembah Dibata, Dibata si isembahna i deleng, kalak Yahudi menyembah Allah di Yerusalem. Janah kekelengen Tuhan iturikenna ka, ipetangkasna ka, bahwa kalak Samaria la tehna ise si isembahna e. Kalak Yahudi meteh Dibata si isembahna. Tapi ada hal yang perlu dipahami, bahwa bukan tempat bersembah itu menjadi masalahnya, tapi kerna ise si man sembahen e. Ras uga kin ersembah si tuhuna man Dibata e. Ngatakenca maka kalak Samaria punya hak untuk menerima itu. Di dalam tantangan yang harusnya tidak biasa dilakukan, menjadi satu hal yang biasa dibuat Yesus mencakapi diberu Samaria, janah arah ia enggo ercakap e, reh mbagesna pengangkan. Baik kalak Jahudi, kalak Samaria uga kin ersembah man Dibata e. Dibata e me kap Roh, maka labo harus i Jerusalem, labo i deleng-deleng ingan ersembah man Tuhan. Tapi kita bisa bersembah kepada Tuhan melalui roh dan kebenaran. Karena Allah itu adalah Allah Roh. Bukan tempat, tapi bagaimana roh kita yang bisa berjumpa dengan Allah i bas kita ersembah man Tuhan e. Jadi kekelengen Tuhan, ipetangkas Yesus ka ise ia man kalak Samaria e, yang mungkin pada saat itu tidak biasa orang Yahudi reh menginjili, erberita man kalak Samaria, ngerana pe labo banci. Tapi sekali enda jangkauannya semakin luas. Dia menyentuh orang yang belum mengenal Yesus itu. Ipetandaken Yesus ia ise man diberu Samaria ndai. Ulihna arah percakapen e, diberu Samaria lawes ku kutana, iturikenna ka kerna perjumpanna ras Yesus, ras anak kutana pe reh ndahi Yesus. Kekelengen Tuhan, i bas paksa enda pe, i bas kita ngenanami masa-masa pandemi COVID-19, ternyata banyak hal di dalam tantangan ini bisa memurnikan iman kita. I ja banci siidah bahwa ketika COVID-19 reh nerpa kegeluhenta selaku anak-anak Tuhan yang berbudaya, i bas budaya lebe enggo melala terjadi perubahan. Ana biasana dahin-dahin e harus erberngi-berngi, janah mungkin kehagan e harus teridah. Tapi sekali enda isederhanaken kerina. Kita dikembalikan apa makna sebenarnya dalam setiap acara peradaban budaya Karo. Ana lit dahin-dahin e uga kin sikap eranak beru, erkalimbubu, ersembuyak senina. Bukan dari hal yang ditampakkan hanya dalam acara pesta adat. Itu adalah menunjukkan bagaimana kita sikap hidup menghargai si keleng-kelengen i je. Tapi i bas kesederhanan e pe banci reh tangkasna teridah uga kin harusna si keleng-kelengen. Janah kekelengen Tuhan, ana siidah ka i bas dahin-dahin pelayanan gerejanta pe enggo melala hal berubah dari yang biasa. Yang biasanya kita beribadah di gereja harus bertemu, bertatap muka, tapi genduari la kepe tertentu si bahan ngenca banci menjadi tempat kita beribadah. Melalui live Zoom, kita banci bersama-sama bersekutu karena roh yang bersekutu untuk memuji Tuhan. Ngatakenca, hal yang tidak biasa pun bisa menjadi sarana guna kita tetap melakukan kehendak Tuhan eribadah i bas kegeluhenta. Bahkan ketika ibahan live, banci jadi kalak si langa nandai Dibata, si mungkin ndai langa biasa aktif i bas kegiatan, tapi i bas paksa ia ngidah live e, banci dia memberi diri terbuka juga untuk semua orang. Ngatakenca reh luasna ka kerna penyebaren Berita Si Meriah e. Reh buena ka channel-channel si banci dalanta guna ngaloken Kata Dibata e. Adi siidah secara positif arah tantangan, banyak peluang yang bisa membuat kita semakin melakukan sura-sura Dibata. Janah kekelengen Tuhan, ternyata masalah penakit COVID-19 si kita nanami genduari, marenda pe pernah ka nge lit penakit si nanami kalak Israel. Memang berbeda enda jamanta. Dulu zaman belum canggih, tim medis kedokteran belum secanggih genduari. Langa bo bagi si genduari. Tapi paksa e pe lit ka nge penakit kulit yang pada saat itu belum ada obatnya, yang harus juga diteliti, harus diisolasi, iserapken, guna ngidah perkembangan bagi bahan perawatan seadanya. Janah genduari siidah virus corona yang belum ada obat, dan juga i bas menangani e gelah ula kerina tertular bagi penakit kulit ndai pe gelah ula kerina tertular, harus ka iserapken, iisolasi. Ngatakenca maka i bas paksa enda pe tentuna siidah bahwa ketika waktu e lit ka nge pengaruhna kerna penakit e ku bas keagaman. Ana nina penakit kulit si ndai ngataken ia la bersih i bas agama. Tapi gundari penakit enda labo ngataken kita la bersih i bas agama ras kai maka ikenaina, tapi ngatakenca bahwa i bas kita ngenanami tantangen e, kita harus semakin mendekatken diri man Tuhan, ngataken pertolongan hanya ada pada Tuhan i bas tantangen kegeluhenta. Maka kekelengen Tuhan, i bas paksa enda bagi nina tema, payo i bas paksana nina. Budaya Karo ras COVID-19. Mari kita melihat bahwa dalam tantangan i bas masa-masa pandemi COVID-19 ini, ternyata ketika kita hidup benar, erkemalangen man Dibata, i bas tantangen si lit e, melala hal-hal si banci silakoken i bas kegeluhenta mungkin berubah, berbeda carana marenda ras genduari, tapi i bas esensinya tetap sama, yaitu dalam adat nehken kehamaten ras kekelengen, i bas kita erkiniteken, e mekap guna nehken sura-sura Tuhan erberita si meriah. Dalam tantangan itu, ada inovasi-inovasi baru yang membuat kita tetap melakukan kehendak Tuhan. Jadi kekelengen Tuhan, mari dage arah kerina dampar kegeluhenta selaku kalak si tek man Kristus, tetaplah kita ngasup ndalani kegeluhen alu payo i bas kerina-kerina paksa erkiteken erkemalangen kita man Tuhan. La lit waktu si la tepat, ana e pemere Dibata. Tapi dalam setiap waktu, keadaan si terjadi yang diizinkan Tuhan dalam kehidupan kita, mari minta hikmat, kekuatan, kepentaren i bas Dibata nari, maka ngasup kita i bas kerina-kerina paksa payo sidalanken sura-sura Dibata, janah bali nina ras batang kayu si turah i tepi lau anak, i bas paksa perlego, perudan, ia tetap erbuah meramis karena dia dekat dengan Tuhan. Paksa-paksa erbahan kita semakin berhikmat karena tetap bertumbuh, erakar, ngaloken kata Dibata menjadi kekuatan i bas kegeluhenta. Tuhan si masu-masu katana, Tuhan si nampati ras pegegehi kita kerina. Amin. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan, i bas katandu si banci iorati kami. Pasu-pasundu katandu si enggo isehken, kemahenndu suruh-suruhenndu, i bas keterbatasenna, Kesahndu si Badia si nampati kami guna ngangkai, janah pengasup kami arah katandu enda, tetap ngasup ngelakoken si payo i bas kerina paksa-paksa kegeluhen. Sebab tek kami, i bas kerina paksa, i bas kerina musim, Tuhan tetap ras kami. Bujur Tuhan, enda me kami, i bas Kristus reh kami, ngadap man bandu. Amin.